Bugüne dek çalışmaktan en keyif aldığın ismi soracağım. İlk akla gelen isim. Ben oyun arkadaşlarımı seviyorum genelde ama herhalde buna çok net Burak derim ya. Burak Can Doğan derim herhalde. Zemilli'de hani birlikte oynadık ve dün de beraberdik yine böyle. Yani inanılmaz sevdiğim bir adam. Yani hakikaten bir kere böyle herkesin oynaması ya. Çünkü seni o gerçekliğe o kadar çok çabuk yani çünkü bazen bir şey arıyoruz orada ve karşıdan da onu hemen bulabilmek, görebilmek. Zaten biz ilk tanıştığımız andan itibaren böyle hem çok iyi arkadaş olduk hem de umarım bir kere daha belki birkaç kere daha paylaşırız yani aynı sahneyi.